peperangan. Ku menang, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, nyamang diri. Haleluya, nyamang diri. Haleluya, nyamang diri. Roh Kudus. Lah atan bas kiniulin. Kam Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas ndalani geluhku, lah ula celus nahengku. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, lah atan bas kiniulin. Kam Yesus Tuhanku, sampati min geluhku, alemi Tuhan dosangku. La kap lit terligen i bas adep-adepenNdu, kerina salah lepakku. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, lah atan bas kiniulin. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, lah atan bas kiniulin. Lah atan bas kiniulin. Lah atan bas Lah turah erbuah. Salom, janah mejuah-juah ning kami kerina man bandu kerina senina turang kami, baik kebaktian i rumah, ntah pe i ja pe kam ringan si ngikuti i bas ibadah live streaming enda. Senina ras turang, ope lenga si benaken ibadah kebaktin mingguta, mari ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. O Tuhan Dibata si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan isehken kami bandu i bas erpagi-pagi enda. Igejap kami kekelengenndu la ersibar man kami, Bapa. Janah Bapa, lit kami bas paksa enda mejuah-juah. O Tuhan, ibere kami me kebaktin kami sentisik nari. Lit kami piga-piga i rumahndu si badia enda, Tuhan. Bage pe kerina perpulungen kami si ngikuti ibadah si enggo ersikap i rumah. Bapa, Kam dage kari si nemani kami i bas ibadah kami enda, terkhusus nandangi pandita kami. Tuhan, kuasaindu alu KesahNdu si Badia, gelahna kai kari si sehkenna katandu pe, Tuhan, banci ka pe iangkai kami, jenari Bapa nambahi kiniteken kami, reh ngasupna kami, Bapa, ndalani wari-wari kami, terlebih-lebih situasi gundari enda, Tuhan, melala perbeben kami, tapi Bapa, tek kami, arah katandu pe si aloken kami, kami megegeh. Janah Bapa, bage pe pertua kami, si nehken liturgis pe ibadah kami enda kari, Kam kari si ngajarisa ia, gelahna kai kari si sehkenna pe, Tuhan, sentudu bagi sura-surandu. Bage pe kerina kami, Tuhan, si muat bagin i bas ibadah enda, pemusik, song leader, bage pe operator infokus kami, janah piga-piga ka kami BPMR ras pertua diaken i bas rumahndu si badia enda, gelah banci kami ngelai bas wari si sendah, si bagi ngena atendu. Dage Bapa, ibenai kami me kebaktin kami enda, bena-benana gari seh pendungina, Kam tetap singkawalisa kami. Alemindu kal kami, Tuhan, i bas kinilatunggungen kami pe, segelah pasu-pasundu pe, Tuhan, tetap banci ialoken kami. I bas Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Senina ras turang, mari sipuji Tuhan i bas persikapen ibadah enda. bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si ngikuti kebaktin i bas wari si sendah ikataken kami mejuah-juah. I bas kita muat bagin, i bas kebaktin e, nambahi keriahen man banta kerina. I bas benana kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga momo sisehken kami man banta kerina senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si pemena lebe. Erkiteken situasi i bas negaranta enda lenga mengizinken kerna dampak COVID-19, e maka ibadah Mingguta i bas minggu si reh, tanggal 3 Mei 2020, kita ibadah kebaktin Minggu ipandu i bas gerejata denga melalui live streaming jam 8 erpagi-pagi. Jenari kerna Moria, si ban wari Senen, tanggal 4 Mei 2020, enda pe jam 8 berngi, bage pe Mamre Selasa, 5 Mei 2020, jam 8 berngi, PJJ, tanggal 6 Mei 2020 wari Rabu, enda si ban tetap jam 8 berngi ipandu arah kemahen panditata nari, arah live streaming ntah pe siaran langsung. Si peduaken senina ras turang, runggun gereja ngataken bujur man banta kerina si enggo muat bagin i bas minggu si lewat, ibadah Minggu, bage pe PA gabungan ras PJJ i bas minggu si lewat. Jenari senina ras turang, mari dage, i bas program sada minggu ku lebe enda, muat baginlah kita kerina. Janah ula kita lupa sitotoken rusur kerna situasi negara ras bangsata gundari kerna wabah penyakit COVID Corona, gelahna pedas ngadi, jenari gelah banci ka kita ibadah i bas rumah si badia enda. Si peteluken senina ras turang, i bas runggun gereja pe ngataken bujur kal man banta kerina, man bandu kam senina turang kami, si enggo muat bagin i bas nehken perpuluhenndu, bage pe i bas ngataken bujur man Tuhan. Janah Dibata tetap si masu-masu kesehatenndu, bage pe rejeki tetap ipasu-pasu Tuhan. Enda banci sisehken kami kerna momo banci ka kari si oge, sisehken pertua diakenta kari ku WA grupta kerina. Mari bengket kita ku kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini, e me minggu si mbabai kita nggejapken lias ate Tuhan Dibata. I ja kita ikelini dingen ipulahi i bas ukumen nari. Kita enggo itebusi, jenari iperembakken Dibata kempak diriNa arah kematen Yesus Kristus i kayu persilang. Dosa ras kelepakenta lanai ingetNa, jenari iatanken Dibata kita bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. Dage alu meriah ukur, sipuji Dibata erkiteken Yesus enggo mperdameken kita ras Dibata. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar Yesus Kristus si enggo mereken geluhNa mulahi manusia i bas dosa nari, ras i bas kerembaken Kesah si ngampati kita, si mere gegeh gelah kita paguh i bas ngaloken perbeben. Lias ate Tuhan Jesus ndilo kita, gelah bagin i bas kemulianNa si rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kerina percuban si reh man bandu e, bali nge biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa. Labo ipelepasNa kam icubai lebih asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam nggengkenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan arah ende-endenta. Lias ate Dibata si mbelin ku bas kegeluhen. Dibatanta e melias, perkuah. IetehNa maka labo kita ngasup mulahi dirinta i bas kuasa kematen nari. E maka itebusiNa kita arah kematen Jesus, gelah olanai kita ikuasai kematen dingen bene i bas dosanta. Terpujilah Kam, Tuhan, ermengkah dingen malem kal ate kami, erkiteken lias ateNdu. Pulah me kami i bas kematen si la tertaluken kami. Sipuji ka Dibata erkiteken lias ateNa man banta arah ende-endenta. Tuhan. Pengakun dosa. Adi itatap Dibata ku bas pusuhta sekalak-sekalak, pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Idapetina ndia pusuh si dem pengataken bujur i bas keselamaten si enggo ijujurkenNa? Idapetina ndia perukuren si ngergaken keleng ateNa? Pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Mari siakuken dosanta arah ende-endenta. O Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimba pedangNdu, meluat kerina geluhku, labo dame banna pusuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutungtungken ukurku bandu, ras meguah atendu aku, sasapkenlah salah dosaku. Berita pengalemi dosa. Dibatanta setia kap, keleng ateNa la ersibar. La itaktakiNa dosa manusia si meluat mekalesa. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta si nggejap ras ngakuken dosanta. Nina Dibata man banta, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erkiteken dosanta enggo isasapken Dibata, sipuji Ia arah ende-endenta. Kita ku pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Bilangen bindu 14, ayat 17 seh ayat 19. Iogeken kami secara tunggal. Bilangen pasal 14 ayat 17 seh ayat 19. E maka Tuhan, ertoto aku man bandu, cidahkenlah man kami gegehndu janah bahanlah bagi si enggo ipadankenndu. Tupung nindu, "Aku, Tuhan, la sukah merawa, mbelin kekelengenku, setia ras dem pengalemi dosa ras kesalahen. Tapi la banci la kuukum anak ras kempu-kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken, erkiteken salah orang tuana. E maka genduari, Tuhan, sue ras kekelengenndu si mbelin, si tetap, mindo kal aku, gelah ialemindu min dosa-dosa bangsa enda, bagi enggo ialemindu ia, mulai kin tupung itadingkenna negeri Mesir." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Sope lenga menaken kebaktinta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami melala bujur man baNdu, Tuhan. I bas kekelengen Tuhan si seh paksa enda tetap igejapken kami. Perkuah ateNdu nemani kami, mereken wari si mbaru man kami, wariNdu si badia i bas paksa enda. Ate kami ngelakoken ibadah i tengah-tengah jabu-jabu kami pribadi lepas pribadi. Tuhan si nampati kami, gelah arah ketedehen ate kami ndahi Kam, i bas ibadah kami si lakoken kami bas jabu-jabu kami e, tuhu-tuhu maba kiniulin ku tengah-tengah kegeluhen kami. Sampati kami, Tuhan, bereken gegeh man kami, gelah i bas kami ndengkehken kerna sura-sura Tuhan, banci min e turah ras erbuah i bas kinata kegeluhen kami. KemahenNdu si pakekenNdu i bas kesempaten enda pe, Tuhan si ngerajai pusuh ras perukurenna, bereken Tuhan gegeh rikut ras kepentaren, gelah alu bage kami kerina si ndengkehken kerna kata enda banci ngantusi sura-sura Tuhan i bas geluh kami. Bujur Bapa, enda sembah rikut ras pertoton kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina kekelengen Tuhan, i japa pe kita ringan i bas paksa enda, tentuna i bas perjumpanta i tengah-tengah jabuta masing-masing, nuduhken ketedehen ateta man Dibata. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda ibuat i bas Kitap Roma 3 ayat 1 seh ayat 8, siogeken kari secara antiponal, kerina kari kita si diberu ngogekensa ayat si pemena, bage pe kam kerina si dilaki ngogekensa i bas ayat si peduaken. Bage kari si ban ngogekensa pegancih-gancih kerna renungenta enda, kerina kita si diberu menakensa i bas ayat si pemena, kam kerina si dilaki neruskensa i bas ayat si peduaken. Roma 3 ayat 1 seh ayat 8. Mari radu ras kita ngogekensa. Adi bage, i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Tentu mbue i bas kai pe, perlebe, sebab man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Dage, adi lit piga-piga kalak Jahudi si la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang, tapi bagenda kap, Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun aminna gia kerina manusia perguah. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "I ja pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken. Katawari pe pemenang nge kam, adi iaduken kalak kam." Tapi kuga, adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata, kuga ninta, salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana. Tentu lang, sebab adi la kin adil Dibata e, labo banci iadilina doni enda. Umpamakenlah lit kalak si atena ersoal nina, "Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah keadilen Dibata, seh maka Ia ipermuliaken, ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa?" Dage engkai maka la sibahan si jahat, gelah arah kejahatan e reh si mehuli? Situhuna lit nge kalak si erwaraki aku alu ngataken maka si enda me kuajarken, kalak enda la banci la iukum bagi patutna. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata. Mejuah-juah selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen Tuhan, khususna man bandu kekelengen kami si beribadah i tengah-tengah jabundu masing-masing, Runggun Perumnas Simalingkar. Salam ate metedeh kami man bandu kerina, tentuna aminna la kita banci radu ras pulung i bas ingan enda, tapi banci kita ngelakoken ibadahta radu ras i tengah-tengah jabu-jabuta masing-masing. Kekelengen Tuhan, wari enda ibereken ka sada pengertin, ntah pe pemahamen nandangi kita, kerna uga kin situhuna keleng ate Dibata nandangi kita. Sada tema si seh man banta siakap kami kin pe banci enda jadi sada pergegeh man banta kerina, ya, khususna i tengah-tengah situasi si paksana terjadi, la hanya bas kita, tapi i bas belang-belang doni enda. Pandemi corona ntah pe COVID-19 si paksana kal genduari mewabah, tentuna mereken efek nandangi kita i babo doni enda. Tapi arah tema si seh man banta enda, mereken gegeh, nambahi gegeh, bage pe semangatta seharusna i bas ndalani kegeluhenta. Tema si seh man banta, Dibata setia i bas padanNa. Kai kin erti kata setia? Setia ertina nggelem padan. Setia ertina nggelem kata, nggelem janji si enggo ibelasken, ntah pe si enggo ipudun. Setia ertina la mobah. Setia ertina la salih, la mosar i bas kai si enggo isepakati. Kata setia enda kuakap kerina kal nge enda kita erngena ate. Sebab, adina ngerana kita erti kata setia, tentuna i je megegeh, erat, ngerana soal persadan. Adi setia kita nandangi perbulangenta, ntah setia perbulangenta nandangi kita, tentu si e kerina maba kemalemen ate. Adi setia kita nandangi temanta, ntah temanta pe setia man banta, tentu hubungen pertemanen e mabai keriahen ukur. Adi setia kita nandangi temanta erdahin, bage pe nandangi pimpinenta, ia pe setia ka man banta, kuakap hubungen e, hubungen persadan e mabai keriahen ukur. Bage kepeken erti bukti kesetiaan antara Dibata ras manusia. Ertina, adina Dibata tetap setia man banta, ras kita pe setia man baNa, persadan e utuh, ras persadan e mabai kemalemen ate. Kesetiaan Allah nandangi kita, bage pe kepatuhenta nandangi Dibata, kesetianta nandangi Dibata, mabai persadan e utuh. Ya, mabai persadan e, mabai kemalemen ate. E maka, wari si sendah banci sipelajari, ya, banci sipelajari kekelengen Tuhan arah temata enda, Dibata setia i bas padanNa. Erkiteken persadan e biasana pe adi Dibata tetap setia i bas kai si enggo belaskenNa. Dibata tetap setia i bas padanNa. Yang menjadi persoalan adalah kita sebagai anaknya, kita sebagai pengikutnya, apakah kita tetap setia i bas kai si enggo ipadanken Dibata? Piga-piga renungenta i bas wari enda nuduhken man banta kerna kesetian Dibata. Bilangen si enggo iogeken Pertua Emeritusta ndai, Bilangen 14 ayat 17 seh 19, mereken sada perenungen si mbages man banta, uga kin Dibata erkeleng ate nandangi kita, ras uga kin Dibata setia i bas proses waktu nemani bangsaNa, nemani bangsa Israel. Kekelengen Tuhan, adi siperdiateken sejarahna, maka Dibata nemani bangsa Israel bukan hanya tupung ia kesusahen, tapi bas kerina perdalanen kegeluhen bangsa Israel, ia tetap nemanisa alu payo. Ya, adi sinene enda, tentuna si rusur kal nilah i bas kai si terjadi hubungan antara Allah ras bangsa Israel, si rusur kal nilah ise akapndu? Ternyata bangsa itu sendiri. Tapi Dibata i bas kai si terjadi nandangi bangsa Israel, Dia tetap setia. Sulit sekalipun, susah sekalipun, bahkan senang sekalipun, Dibata tetap ncidahken kekelengenNa, Dibata tetap ras ia. Tapi yang menjadi persoalan si jungut-jungut, si merawa, si rusur ingkar janji ise? Bangsa itu sendiri. E maka, adi sinene ndai khusus i bas Bilangen 14 ayat 20 seh 25, banci sinene i jenda maka, kekelengen Tuhan, enda sada pertoton Musa, ya. Pertoton Musa guna bangsa Israel. Ayat 11 seh ayat 19, enda pelin-pelin kal pertoton Musa nandangi bangsa Israel, ngerana ia ras Dibata. Lit sura-surana, lit si atena belaskenna, khusus kerna ogenta ayat 17 seh ayat 19, enda si renungken radu ras. E maka Tuhan, ertoto aku man bandu, cidahkenlah man kami gegehndu, janah bahanlah bagi si enggo ipadankenndu. Tupung nindu, "Aku Tuhan, la sukah merawa, mbelin kekelengenku, setia, ras dem pengalemi dosa ras kesalahen. Tapi la banci la kuukum anak ras kempu-kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken erkite-kiteken salah orang tuana." E maka gundari Tuhan, sue ras kekelengenndu si mbelin, si tetap, mindo kal aku, gelah ialemindu min dosa bangsa enda, bagi enggo ialemindu ia mulai kin tupung itadingkenna negeri Mesir. Arah ogen enda kekelengen Tuhan, banci siperdiateken, ternyata Musa sangat mengenal karakter Allah. Musa sangat mengenal pribadi Allah. Dia tahu, tehna, uga kin situhuna sifat Dibata. Khusus i bas ogenta enda isebutken lit dua sifat Allah. Si pertama, maka Dibata erkeleng ate, la sukah merawa, mbelin kekelengenna, setia, dem pengalemi dosa ras pe kesalahen. Ya, adina siidah ndai jenda Musa sangat mengenal Allah. Ikatakenna, "Kekelengenndu tetap. E maka ialemindu dosa kami. E maka la kami tadingkenndu," nina Musa. Tapi si peduaken, Musa juga sangat mengenal karakter Allah. bahwa sesungguhnya di balik belinna kekelengen Tuhan e, kai si terjadi? Ayat 18 ras 19 e katakenna maka Dibata pasti nehken hukumna nandangi kalak si la setia man Tuhan. Adi siperdiateken enda, berarti lit dua bagian pengenalan Musa akan Allah i bas pertotonna. Si pertama, maka Musa sangat mengenal Allah karena kesetiaannya, kerna kekelengenna, kerna keadilenna, kerna setianya yang tetap. Tapi si peduaken, Musa juga tahu bahwa Allah akan menghukum orang si nilah i bas kai si enggo ipadanken Dibata. Kekelengen Tuhan, menarik kal i bas si dua enda, ya. Luar biasa kal pengenalan Musa akan Allah. Iteh Musa maka la lit kai pe si banci erbahanca Dibata e mobah i bas kesetianna. Itehna maka tetap nge Dibata erkeleng ate. Itehna maka la itadingkenna bangsa e, tapi i bas pertotonna ikatakenna, "Alemi min ia," sebab Musa juga kenal siapa bangsa Israel. Musa juga kenal ise si rusur jungut-jungut e. Musa juga tahu ise si mekeng e. Musa juga tahu siapa yang tidak setia terhadap padan ntah pe janji Tuhan. Selanjutna, aminna la iogeken i bas bahan ogenta, tapi menarik kuakap gelah sieteh si dua sifat enda, si jadi renungenta i bas wari enda, kai nge akapndu jawapen Tuhan nandangi pertoton Musa? Jawapen Tuhan nandangi pertoton Musa banci sinen i bas ayat 20 seh ayat 25. Seperti Musa mengenal Allah, bage kang jawapen pertoton Musa kerna Dibata enda. Kai jawapen Tuhan nandangi Musa? "Kualemi ia sue ras pemindonndu. Tapi erpadan Aku maka la banci lang bagi Aku nggeluh janah kemulianKu la banci la demi doni enda, sada pe la lit kalak enda bengket ku bas negeri e. Enggo idahna sinasalKu ras tanda-tanda kuasa si Kubahan i Mesir nari ras i bas taneh mesawang. Tapi la erngadi-ngadi iujina kesabarenKu, janah la ia nggit erkemalangen man bangKu. E maka, la banci ia ngidah negeri si enggo Kupadanken man nini-ninina, la lit sada pe si enggo nulak Aku banci ngidah negeri e." Cukup tegas kai si ikataken Tuhan i bas jawapen pertoton Musa. Sada pe si nilah i bas Aku nari, si la ngadi-ngadi nguji kesabarenKu, si la nggit erkemalangen man bangKu, sada pe la lit banci masuk ku bas taneh perjanjin e. Ayat seterusna, tapi, ayat 24, "Erkite-kiteken suruh-suruhenKu Kaleb, la seri ukurna ras kalak si deban, janah ia tetap setia man bangKu, Kubaba ia bengket ku bas negeri si enggo iselidikina e, janah kesusurenna la banci la dat taneh e. I ja genduari kalak Amalek ras kalak Kanaan sangana ringan i bas berneh-bernehen. Mulihlah pagi jenari laweslah ku taneh si mesawang kempak arah Teluk Akaba." Ternyata pertoton Musa, bage pe pemahamen Musa kerna karakter Allah sue ras jawapen Dibata nandangi ia. Kai jawapenna adina iringkasken kami kekelengen Tuhan? Kalak si setia ndatken kekelengen Dibata, ndatken pengalemi dosa, janah banci ngidah negeri si enggo ipadanken Dibata man bana. Tapi kalak si la setia man Dibata la banci saja ngidah negeri si ipadanken Dibata. Ertina, ukumen e terus berjalan. Allah itu adil, Allah itu baik, Allah itu dem kekelengen. Tapi adi kalak la setia nandangi Ia, la patuh nandangi sura-sura Dibata, tentuna banci ka ndai sidah jenda, Dibata tetap ka nge nehken padanNa nandangi ia. Kekelengen Tuhan, pelajaren si peduaken, adi sinen kesetian Dibata, wari enda si buat e mekap i bas bahan khotbahta, Roma 3 ayat 1 seh ayat 8 i bas paksa enda. Tentuna arah Roma enda mereken pemahaman yang baru nandangi kita, I ja kitab Roma enda itulisken Rasul Paulus guna banci mereken kritik, ya, kritik bage pe ngulihi, ngenen uga kin pemeteh rikut ras kepentaren bage pe kehamaten kalak Jahudi, kalak Kristen i Roma ngenen Dibata. E maka piga-piga penungkunen si isehken Rasul Paulus i bas Roma 3 ayat 1 seh 8 enda mereken hal yang baru nandangi kita pe, kekelengen Tuhan. Ayat 1 seh ayat 2, i jenda ituriken kelebihen selaku kalak Jahudi. Ayat 3 seh ayat 4, i jenda ituriken kesetiaan Dibata kerna padanNa rikutken temata i bas wari enda. Ayat 5 seh ayat 8 enda ngerana kerna kebenaren Dibata i bas pengalemi dosa. Ulihi kami kebenaren ras keadilen Dibata i bas pengalemi dosa. Telu topik enda irangkum i bas Roma 3 ayat 1 seh ayat 8. Tapi engkai maka penungkunen enda, kritik enda lahir i bas Rasul Paulus nari nandangi kalak Jahudi erkiteken persoalan undang-undang, ya. Lit dua si inen kami i jenda, engkai maka kritik enda lahir, engkai maka kritik enda seh ntah pe ayat enda ibereken nandangi jemaat i Roma, kerna dua persoalan. Si pemena adi si perdiateken banci kari iogendu i rumahndu ntah pe enca dung ibadah enda banci kari inenndu uga turi-turinna, i bas kitab Roma 2, i jenda itulisken situasi ntah pe keadaan kalak Jahudi tupung si e ras kalak Kristen si tek man Dibata, ya. Kai si menjadi persoalan si pemena lebe, uga kin status kalak Jahudi ras undang-undang? Kalak Jahudi memandang undang-undang itu sangat luar biasa dan mereka mempelajarinya dengan sangat baik. Ya, ietehna kerina tentang undang-undang Dibata. Tapi yang menjadi persoalan, mereka hanya tahu undang-undang sebatas logika, sebatas pemahaman, sebatas kepentaren, tapi la terus ku bas perbahanen. Adi siulihi nen i bas Roma 2, kai nina Rasul Paulus, ya, "Kuga kin kerna kam? Ikatakenndu maka kam kalak Jahudi, ernalem kam i bas undang-undang, tapi la kam nggeluh i bas undang-undang e," nina Rasul Paulus. Engkai maka bage? Sebab nina ka i bas ayat 21 kari nenndu, Roma 2 ayat 21, "Kalak si deban iajarindu, engkai maka la iajarindu bandu? Momokenndu ola nangko, tapi kam la kin nangko? Ikatakenndu ola erlua-lua, tapi kam la kin erlua-lua? Ciga atendu berhala, tapi la kin irampasndu rumah pertoton ingan nembah berhala e?" I bas ayat 21 seh 22 e kepeken kasus besar kejahudian tupung si e. Mereka sangat tahu undang-undang, uga cara erdibata, uga cara beribadah, uga cara berbuat baik, tapi pada kenyataannya mereka tidak melakukan undang-undang itu sendiri. Iajarindu kalak, tapi la iajarindu bandu. Momokenndu ola nangko, tapi kam la kin nangko. Katakenndu ola erlua-lua, tapi kam la kin erlua-lua. Katakenndu mehamat man Dibata, tapi irampasndu. Ya, kataken ndai jenda, irampasndu berhala-berhala i bas rumah pertoton. Kekelengen Tuhan, adi siperdiateken renungen enda, ternyata posisi kalak Jahudi i je memberatkan undang-undang sebagai sebuah kemewahan, undang-undang sebagai sebuah kehagan, tapi la ilakokenna undang-undang e. Terjeng bage ngenca kesetianna nandangi Tuhan. Dia tahu betul kerna Tuhan, tapi la ilakokenna, la ikutkenna, la dalankenna sura-sura Dibata i bas kegeluhenna. Si peduaken persoalan i jenda e me kap masalah sunat. Kalak Jahudi memandang sunat secara badani itulah yang paling penting untuk mengikut Tuhan. Tapi kataken Rasul Paulus, kalak si isunat pusuh peratenna ngikutken Dibata, kalak si lit gegeh kuasa Kesah Dibata i bas pusuh peratenna, ia pe si tuhuna enggo isunatken. Ya, jadi persoalan enda menjadi hal yang erbahansa turah pertengkaren i bas perpulungen e. Khususna kritik tentang kejahudian. Membenarkan undang-undang tapi toh tidak melakukannya. Sunat dianggap, sunat badani dianggap paling besar, tapi nina Paulus, "Adi nggeluh kami bas Kesah Dibata, situhuna kam pe enggo isunatken ras Dibata." Jadi kekelengen Tuhan, bagem kepeken si terjadi persoalan enda, e maka lahirlah Roma 3 ayat 1 seh 8 enda sebagai kritik nandangi kejahudian i bas paksa si e. Kai penungkun Rasul Paulus nina, "Dage, i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken?" Dua penungkunen enda, bagi ning kami ndai, dua penungkunen enda nuduhken kelebihen selaku kalak Jahudi. Labo banci terpungkiri, ternyata kalak Jahudi adalah orang yang spesial i lebe-lebe Dibata. Kalak Jahudi adalah orang yang istimewa i lebe-lebe Dibata. Engkai? Sebab nina Rasul Paulus i jenda, perlebe man kalak Jahudi nge leben isehken kerna perkatan-perkatanna. Man kalak Jahudi nge lebe isehken padanna, e maka seh man banta. Itulah istimewanya orang Jahudi, bahwa kepeken man bana nge leben enggo isehken padanna, enggo isehken janji Tuhan yang luar biasa, kemalemen ate, damai sejahtera. Ya, isehken man bana, maka ku kerina bangsa isehken. Betapa spesialnya menjadi orang yang pertama. Tapi adi kam gia si pertama la kam setia man tuanndu, sekali si terusken, banci jadi, ya. Banci jadi kekelengen Tuhan, tading me si pertama e, adi la kita setia nandangi Dibata. Ayat 3 seh ayat 4, i jenda kesetian Dibata. Dage, adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang. Tapi bagenda kap, Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun. Aminna gia kerina manusia perguak, iulihi kami, aminna gia kerina manusia perguak. Kekelengen Tuhan, ayat 3 seh ayat 4 enda ningetkensa maka Tuhan Dibatanta e setia i bas padanNa. Penungkunen enda ngatakensa maka, adi bage, adi lit penungkun bas kalak Jahudi, adi aku si pertama, adi lit kalak si la setia, me lanai ka bo setia Tuhan e? Lang. Aminna kerina manusia perguak, Dibata e tetap setia i bas padanNa, ya. Dibata e tetap setia i bas padanNa, tolak ukurnya bukan manusia, tapi tolak ukurnya adalah Allah itu sendiri. Adi manusia banci mobah i bas janji si belaskenna, adi manusia banci nilah i bas sura-sura Dibata, tapi Allah itu sendiri tidak pernah mobah i bas manusia nari, apalagi i bas padanNa nari. Ya, tentu lang. Engkai? Sebab Dibata e ketuhu-tuhun kap. Aminna pe gia kerina manusia perguak, tapi Dibata tetap setia i bas padanNa. Ertina bagenda, adi lit kalak Jahudi si la setia, si pertama ndai da kam kalak Jahudi bangsa pilihan, bangsa yang spesial, si perlebena kal sehken padanNa man bana. Jadi adi lit kalak Jahudi la setia man Tuhan, apakah Dibata tidak setia? Tapi nina ndai Paulus i jenda, bicara kerina pe manusia la setia, Dibata tetap setia i bas padanNa. Bicara kerina pe manusia perguak, Dibata tetap setia i bas padanNa. E maka kita harus ngenehen ku bas padan Dibata, labo ku bas keriahen ukurta saja, labo ku bas ukurta meriah saja, atau perban sura-surata jadi maka siakap setia Tuhan e, lang. I bas si kuga pana pe Dibata banci ncidahken kesetianNa, keleng ateNa nandangi kita. Ayat 5 seh ayat 8 enda mekap keadilen Dibata i bas pengalemi dosa. Kai si turah i je? Maka lit pemikiren kalak Jahudi ntah pe perpulungen i bas Roma e, maka nina da kam bagenda, "Adina erkiteken kejahaten maka reh teridahna kemulian Tuhan, Adi erkiteken kejahaten maka teridah kiniulin Dibata, me padin kita jahat nina. Adi erkiteken kejahaten maka idah keadilen Dibata, me padin kita jahat lah. Tapi kai nina Paulus i jenda? Adi arah kejahaten e labo mpetangkas kemulian Dibata, tapi arah kejahaten e meneken manusia i bas kesetianna nandangi Tuhan. Jadi, ula ka kari lit bas ukurta, enggo adina keleng ate Dibata kita, setia nge Ia tetap man banta, me banci nge ate-ateta nggeluh, uga gia sibahan adi keleng atena, me alemi nang kita kari. La pala gia aku mehuli, jahat saja gia aku, me alemi nang kari aku, ula lit bage bas pemikirenta. Sebab nina firman Tuhan i jenda, kalak enda la banci la iukum bagi patutna. Sebab tehna jahat, tapi lakokenna kejahaten. E ciri-ciri kalak si la setia nandangi Tuhan. Kekelengen Tuhan, bagem renungenta i bas wari enda. Ternyata karakter Allah, ya, si setia, si erkeleng ate, si dem pengalemi dosa, e isehkenna nandangi kita. Kai kin padan Dibata si tuhu-tuhu nandangi kita? Padan Dibata adalah rancangan damai sejahtera. PadanKu e mabai kam ku bas damai sejahtera. Si ingetlah e, gelah amin kai pe jadi bas kegeluhenta, pikirenta tetap ku bas damai sejahtera Allah. Khususna i bas kita situasi negaranta, ya, paksa genduari enda, labo kal marenda pernah sisangka banci kita bagenda wari enda. Ise kin kapndu pernah metehsa lit ka virus corona si erbahansa mengubah segala aktivitas kita, baik i tengah-tengah pendahinta, baik i bas persekolahan, bage pe i bas peribadahenta. Sada pe labo metehsa. Tapi Allah, ya, mereken man banta pikiran, akal ras pikiran, gelah ngenen aminna i bas situasi si bagenda rupana kalak Kristen mampu ertahan, mampu ngidah si mehuli i bas e, la mengeluh, la putus asa. Jadi, ate kami mpeseh enda man banta kerina, gelah ula kita menyerah. Tapi adi siinget padan Dibata nandangi kita, rancangan damai sejahtera, keleng ate Dibata kita, e mpetetap ukurta, gelah menjadi orang yang setia mengikut Tuhan. Ingetlah, ya, inget, adi lit denga matawari pultak, tandana pengharapen nandangi Dibata lenga pernah peltep. E maka setiap hari kita harus semangat. Setiap hari harus silakoken aktivitasta dengan penuh pengharapen nandangi Tuhan. Uga gia dalan man dalanen, uga gia situasi si man bentasen. Mari lihat hal-hal yang positif i bas hal-hal si bagenda. Kai saja si berubah, kekelengen Tuhan? Yang pertama yang berubah dalam hidup kita, khususna i tengah-tengah pandemi COVID-19, virus corona yang bukan hanya menimpa kam ntah aku, tapi seluruh dunia ini. Ateku ngatakensa seluruh dunia ini, gelah paham kita, ini bukan persoalan aku, persoalan kam, atau persoalan GBKP, lang, tapi persoalan dunia ini. I bas hal si bage, apa yang bisa kita petik hikmatnya? Kalak Kristen harus tehna dalan pulah i bas e. Ya, berjaga-jaga i tengah-tengah jabuta masing-masing. Saksian kami pribadi, la pernah kami berempat ibadah. Ntah kam pe bage nge, lit si bage, ntah lit si bage kami adi marenda, tiap minggu kal, pendeta pe dahikenna dahinna, aku pe kudahiken dahinku, anak-anak, berngi kami maka banci jumpa. Tapi gundari tiap wari kal kami ras. Dan orang Kristen harus kreatif, gelah i bas ia ras-ras i tengah-tengah jabuna e, datna ka nanamna lo kari dosa ras lalap maka enggo ka rubat, dosa ras lalap maka lanai siangkan. Ya, enggo bosan pe ningen perban sibukna kita sedekah enda, lanai sinikmati arti kebersamaan. Ula, tapi nen hikmatna, aminna kita ise kin la kurang pendapatenna, ntah ekonomina agak surut atau banci kataken melelahkan bage ya, i bas ndarami ekonomi enda terpuruk. Tapi tek aku, i bas kai si terjadi bas jabu-jabunta nari kekelengen Tuhan, mereken gegeh si mbaru nandangi kita. E maka nikmati kebersamaan i tengah-tengah jabuta. Si peduaken yang berubah adalah stigma. Pendapatta selama enda Siakap beribadah e hanya terjeng rutinitas reh ku gereja, ntah reh ku perpulungen jabu-jabu, meriah bersama-sama, tedeh memang ateta kerna hal si bage. Mungkin lenga kita terbiasa semua dengan ibadah virtual bagi si lakoken kita genduari. Tapi teh aku, enda pe lit hikmatna. Ternyata Allah tidak dibatasi gedung gereja. Allah tidak dibatasi dengan rutinitas manusia, tapi kita bisa menemukan Allah dalam segala aktivitas kita. I ja pe kita beribadah, bicara juba pe kam gundari live streaming, enggo me beribadah e nandangi Tuhan. Itu luar biasa. E maka, ula kari, la ka beribadah me bage, enggo ka ban bagenda pe la ka lit si ngikutisa, e banci kang kari si evaluasi. Uga nge enda perdalanen GBKP secara keseluruhan. Gereja pe lang, virtual pe lang, erkai pe lang, dungna suntuk me. Maka kekelengen Tuhan, ateku ningetkensa, kesetiaan Allah, ya, kesetiaan Allah tetap nandangi kita, padanna tetap nandangi kita i tengah-tengah pandemi COVID-19, virus corona enda, temanina nge kita lalap. E maka nen, penemani Tuhan e, tetap kreatif, tetap semangat, lakuken tugasta ras tetap erpengarapen nandangi Tuhan. Si peduaken, ateku ngatakensa man banta, maka penandai Musa kerna Dibata, bage kang ateku penandaita kerna Tuhan. Engkai maka bage ning kami? Erkiteken megati kita ndabuh ku bas, "Oh, Allah setia, Allah itu baik, Allah itu luar biasa," tapi lupa kita bahwa Allah itu juga adil. Dibata e setia ras pe adil, kekelengen Tuhan. Man kalak si setia, bagi kai si ituriken i bas Bilangen, man kalak si setia man Dibata iberekenNa padanNa luar biasa. Tapi man kalak si la setia, la isehken padan e. Ateku ningetkensa maka ula kita lupa i bas kesetiaan Allah, Dia juga punya keadilan yang luar biasa. Contohna bagenda. Lit sekalak anak sekolah, orang tuana jadi guru kelas. Guru kelasna bage kira-kira ya. E maka sekali jadi ibereken guru kelas ndai PR man kerina murid-muridna. Erkiteken malas, ras erkiteken main-main, dekahen main-main, anak enda ndai la kerjakenna PR-na. "Ah, orang tuaku nge kap guruku. Bapa nge kap guru, lo kari banci aku ukumna, lo kari banci aku pepekna, lo kari banci aku rawaina, tehna nge kari mela kuakap i lebe-lebe temanku e adi rawaina." E maka tep masuk sekolah. Menurutndu, anak enda kena ukumen ntah lang i bas ia la ngerjaken PR-na? Adi adil kin guru e, uga pe kena ukumen ia. Sebab dia bukan hanya sebagai orang tua, tapi dia juga sebagai guru untuk murid-muridnya. E maka kekelengen Tuhan, ateku ningetkensa, ula kita sepele i bas spesialnya kita. Ula kita sepele erkiteken, "Aku anak Dibata nge, aku anak Dibata nge." Banci nge da kam bagi kalak Jahudi ndai, si pemena memang ia, spesial memang ia, perlebe memang ia, tapi adi la ia setia man Tuhan, keadilen Dibata pe isehkenNa man bana. E maka, tetaplah setia. Ya, enda kata man banta kerina, tetaplah setia, maka kai pe si terjadi bas kegeluhenta paksa enda kekelengen Tuhan, si ingetlah kesetiaan Dibata e. Rancanganku adalah rancangan damai sejahtera. Seh pagi masana enda kerina berlalu, si idah kiniulin Dibata. Tapi bas paksa enda tep bage kejadin, ula e erbahansa kita la setia nandangi Tuhan. Sikutkenlah Ia menjadi orang yang setia kita, baban berat, sakit penakit nahuni, aru ate, ekonomi global terpuruk, bahkan putus asa ras si debanna. Si megati kal e erbahansa manusia lanai setia man Tuhan. Kekelengen Tuhan, wari enda tadingken kerina e. Tatap kempak Dibata, ras endesken kerina kegeluhenta man Tuhan. Gia pajek kal dalan e man lewaten, ntah gelap kal pe man bentasen. Ingetlah, lenga keri keleng ate Dibata, lias ateNa lalap lit, e maka setialah man baNa. Kai kin banci nirangken kita ras keleng ate Tuhan? Kai kin banci nirangken kita ras keleng ate Tuhan? La lit kai pe. Keleng ate Tuhan la keri-kerin nandangi kita. Baban berat ntah pe persoalan si mesangat pe jadi bas kegeluhenta, la ngasup mirangken kekelengen Tuhan nandangi kita. Maka mari siinget tetap padan Dibata enda, tutup kami bagi kai nina invokasiota si enggo iogeken pertuata ndai, 1 Korintus 10 ayat 13. Si jadi ketetapen ukur man bandu kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Kerina percuban si reh man bandu e, bali nge biakna ras percuban si biasa, si seh ka man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa, labo ipelepasNa kam icubai lebih asa ngasupndu, lebih asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban e, iberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam gengkensa, janah radu ras si e, iberekenNa dalan pulah. Megegeh kita kerina ngelewati kegeluhenta, siendesken kegeluhenta man Tuhan, jadi kalak si setia i lebe-lebe Dibata. Terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Ikataken kami melala bujur man bandu, Tuhan, i bas kekelengenNdu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Kesetian Tuhan, keleng ate Tuhan, bage pe perbahanenNdu si mbelin ku tengah-tengah kegeluhen kami, iamini kami jadi rancangan damai sejahtera nandangi kami. Kuasai kami, Tuhan, segelah i bas situasi-situasi si terjadi bas kegeluhen kami, la erbahansa kami la setia nandangi Kam. Tapi i bas kerina situasi si banci bentasi kami, tek kami maka radu ras si e kerina ibereken Tuhan gegeh ras dalan pulah nandangi kami. Bujur i bas kataNdu, si mpegegehi kami bas paksa enda, ras njadiken kami kalak si setia i bas Tuhan. Erkelangken Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ibereken kesempaten man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Nina Dibata i bas kita ngendesken persembahenta, Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Iherta ngendesken persembahen pengataken bujurta, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Jujurkenndu kap man bangku. seh paksana kita i bas pertoton persembahen ras syafatta, ibereken kesempaten man banta kentisik guna ertoto lebe secara pribadi lepas pribadi, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami tetap melala bujur man baNdu, Tuhan. I bas metedehna ate kami, guna reh ersembah man Tuhan i bas paksa enda. Aminna situasi kegeluhen la bagi ukur kami. Tapi bas paksa enda inanami kami perjumpan ras Kam. I tengah-tengah jabu-jabu kami kerina radu ras keluarga kami. Tek kami enda pe sada proses si iberekenNdu man kami, gelah ieteh kami uga carana ersembah man Dibata i bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, secara khusus ertoto kami nandangi kerina perpulungen Tuhan i tengah-tengah runggun Perumnas Simalingkar enda, si ngelakoken ibadah i tengah-tengah jabuna masing-masing. IetehNdu kap kai si inanamina, ietehNdu kap kai si terjadi bas geluhna, ras ietehNdu kap kai si lit i bas pusuhna. Si enggo iturikenna man baNdu jadi ketedehen atena ersembah man Tuhan. Tuhan, tatapNdu kerina perpulungenNdu. NenNdu seh ku bas ukurna. Cukupken Tuhan kerina keperlunna. Aturken Tuhan si mehulina i bas geluhna. Gelah banci tetap ertahan, bage pe ngelakoken si mehuli. Aminna situasi, khususna i tengah-tengah bangsa ras negara kami langa stabil, tapi la erbahanca nguraki kerna keleng ate Tuhan nandangi jabu-jabu perpulungen Tuhan. DemiNdu alu kinirsadan, pasu-pasuNdu alu kesehaten, pasu-pasu Tuhan rejeki simpar ku tengah-tengah jabuna, alu bage reh ngasupna ianehken kekelengen nandangi sekelewetna. Secara khusus pe ertoto kami kerna kerina kemahen Tuhan, pandita, pertua, diaken, bage pe kerina pengurus kategorial, pengurus PJJ, bage pe tim ibadah online enda. Tuhan, Kam si masu-masu kerinana. I tengah-tengah kegeluhenna, Tuhan, Kam si ersemulih i bas latihna. Alu bage idatna kemalemen ate, pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami, ibaba kami situasi doni enda ku bas tanNdu. Tuhan, mekuah min ateNdu natap kami. Mekuah ateNdu natap doni enda. Khususna kekelengen kami si bas paksa enda bergumul kal kerna keadaan, bage pe situasi COVID-19 ntah pe virus corona enda. Tah mungkin lit teman-teman kami si enggo terpapar kerna virus enda. Tuhan, mindo kami keleng ateNdu, segelah Kam si nemani ia, alu bage banci ia ngelawan virus enda, lampas madan i bas kai si inanamina. Secara khusus ertoto pe kami kerna kerina tenaga medis, dokter, perawat kerinana, Tuhan, si erjuang i bas paksa enda guna mereken kesembuhen nandangi teman-teman kami si enggo terpapar. Jaga kelengiNdu kerina dokter, bage pe tenaga medis enda, perawat enda kerina, Tuhan, i bas situasi kegeluhenna. Gelah banci ia pe ngidah lias ate Tuhan i bas pendahinna, bage pe banci iberekenna ketulusen hati melayani i tengah-tengah situasi si bagenda rupana. Pemerintahen kami pe, Tuhan si masu-masu, gelah alu geger ukur ras kepentaren si iberekenNdu man bana pe, banci ia mengusahakan yang terbaik ku tengah-tengah bangsa ras negara kami. Kerina perpulungen Tuhan, bage pe kerina masyarakat i tengah-tengah Indonesia enda, Tuhan, sampatindu kami. Berekenndu kesadaren man kami gelah ngasup njagai diri, njagai kesehaten, kebersihen, alu bage banci ka pe kami terbebas i bas virus enda nari. Bapa si ni Surga, i bas ketedehen ate kami bas wari si sendah pe, enggo kai pepulungen kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan, sebab igejapken kami kal i bas pusuh kami si mbagesna. Kerina si lit i bas kami e, si tuhuna rehna i bas Kam nari. Pasu-pasundu mbelin nandangi kami, seh maka ngasup kami menikmati berkat-berkat Tuhan si iberekenndu nandangi kami. Aloken Kam persembahen enda, asa gegeh, asa ukur, ras riah ukur lit kami ersembah man Tuhan. Pasu-pasu Kam persembahen enda, gelah banci ipergunaken GBKP si malem enda guna jadi kemulian nandangi gelar Tuhan. Ertoto pe kami kerna kerina perdalanen kebaktian i bas wari Minggu enda, si ilakoken belang-belang GBKP si malem enda, Tuhan, Kam si natapsa, gelah kai si ilakoken kami e metunggung i adep-adepen Dibata, ras banci pe mabai kiniulin nandangi kerina perpulungen Tuhan. Alemi kami i bas kerina salah lepak dosa si ilakoken kami, gelah kami pe banci tetap metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Sirang mulih pe kami kari i bas ingan enda nari, idungi kami pe ibadah i tengah-tengah jabu-jabu kami, kerinana jadi pujin, jadi kemulian nandangi gelarNdu si badia. Bujur Bapa, enda sembah rikut ras pertoton kami man baNdu. I bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Haleluya. Amin. Sidungi dage ibadahta i bas paksa enda, seh kita i bas perpadanen man Dibata. I bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata, kai nge ndia si jadi perpadanenta ras Ia? O Tuhan, enggo kualoken lias ateNdu jadi gegehku, erpadan me aku nggeluh setia man baNdu. Dibata enggo mulahi manusia arah kuasa dosa, jenari idilona manusia naksiken keleng ateNa. O Tuhan, kuendesken diringku man baNdu, gelah idah doni enda keleng ateNdu arah perbahanenku. Si peteguhi dage perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende muji Tuhan. dage ibadahta enda, mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemilah salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah naksiken keleng ate Dibata, gelah idah doni enda maka Dibata erkuasa njagai dirindu. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Yesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man bandu gelah lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Yesus Kristus alu kekelengen si la erkeri-kerin. Amin. Syalom, mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Selamat hari Minggu. I bas dungna kebaktinta enda, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata si ringan i bas Kerajaan Surga, ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Bapa. I ja kebaktin kami ibadah Minggu kami wari si sendah enggo dung. KataNdu enggo ialoken kami, Tuhan, pasu-pasuNdu kata si enggo aloken kami, gelah jadi kami begegeh i bas ndalani kegeluhen kami. KemahenNdu pandita kami pe, Bapa, si enggo nehken kataNdu, Kam tetap si masu-masu kesehatenna, rikut pe pelayanenna, Bapa, jenari naras ras anak-anak pe kerina endesken kami ku bas tanNdu. Bage pe pertua kami, emeritus kami, Tuhan, si enggo muat bagin i bas liturgis enda. Enda pe, Bapa, Kam tetap si masu-masu kesehatenna, tetap pepaguhindu kinitekenna, Tuhan, i bas pelayanenna, ras nora, anak-anak, kempu pe kerina iendesken kami ku bas tanNdu. Kerina kami muat bagin i bas ibadah enda, Tuhan. Kam si mereken kesehaten man kami. Tek kami, Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami kerina. Sirang mulih kami ntisik nari bas rumahNdu si badia enda nari pe, Bapa, janah bage pe perpulungenNdu kerina si ngikuti kebaktin i bas rumahna masing-masing. Kam tetap si nemani kami bas wari si sendah, Tuhan. Aktivitas kami pe, amin i rumah pe kami, Bapa, gelah Kam tetap si numpak-numpak kami. Enda me toto sembah kami, Bapa, i bas Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Shalom. mawa.